E, sa rogorogo vinaka dina na sere qo, na sere na Vanua Domoni. Kila ni vuqa sara vei keda da dau taleitaka, e, na sere qo, e talei vakauasivi tale ga vei keimami na tu yani qo e vanua tani. Dau levu na gauna keimami dau vakanananu tu yani Viti, keimami nanumi kemuni tu yani na wekai keimami, o ni tiko voli mai vanua, so na gauna sa vakananumi tu yani na kakana, na lovo, na ika, na boka, na veika e kilai tani na o Viti, e, na so na kakana totoka. Eda dau kila ni da dau kania mai Viti. Ia, dau laga ga na sere ya, e vaka e kauta laivi na vakanananu ka keimami kila tu ni na dua na gauna, lekaleka qo ni sa na dola tale na isogo beka se ilati ni veimatanitu, sa na rawa ni keimami na gole yani Viti me keimami gade yani. Ni bula, ni bula vinaka. Qo na siga Moniti tiko mai Viti, ni 9 ni siga ni vula o Okotova. Qo na vula i Balolo Lailai, dua tale na vula vou. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena porokaramu qo na Talanoa with Doctor T. Keitou vakabula tiko yani na vuvale mai Nabukebuke, kei na matavuvale mai Nacolase e Hawaii. Keitou marautaka sara ni tiko ena keda maliwa ena yakavi vinaka nikua e dua na turaga ka keitou sureta me mai talanoa mada vei keda ena ulutaga ni vosa vakaviti. Au kila ni vuqa vei keda da kila tiko qo na veiyasai vuravura, wili kina o Niusiladi, ena kena marautaki tiko na vosa vakaviti, se na yacana tiko vakaperitania na Fijian Language Week. Sa tekivu tavo mai Niusiladi, sa tekivu tavo mai Melevani, na mataka edai sa tavo ratou mai Peritania. Sa totoka dina ni sa da raica ni sa tekivu me tavo na veiporokaramu eso ena veiyasai vuravura. Eda marautaka vei keimami na iTaukei, keimami tu yani qo i valagi, keimami tovolea tiko ga me keimami kakua ni guilecava na neimami vosa. Ia qo na ulutaga ena yakavi nikua ni mai noda vulagi dokai tiko kina na turaga oqo o Rupeni Matakibau. E turaga e qarava tiko e dua na porokaramu eda sa kila levu tiko, na yacana na iKatalau. Ia, se bera mada ni da lai rogoca na italanoa ni nona porokaramu totoka oqo na iKatalau, meda vakabula sara mada vua. Bula vinaka Rupeni Matakibau. Yes, bula vinaka vuniwai Tarisi, ni bula vinaka na turaga bale kei na marama bale na noda vanua, na yasana 14 ena noda vanua lomana Viti, ka ni sema tiko mai na ivolamata ena itakitaki ena yakavi vinaka edai. Au gadreva meu vakabula tale ga yani vei kemuni kece sara na luve i Viti, ni sa vakatikotiko, ni sa vakoro tiko mai vanua tani. So, vei kemuni na wekaqu ni gole beka vakavuli, sa na lai cakacaka, ni sa nanuma mo ni sa na vakoro tiko mai, kerea ni kidavaki tiko yani ena noda gauna vata ena yakavi vinaka nikua. Au kila so na vanua e mataka tiko beka, so sa siga levu, so beka yakavi, vakatau na vanua o sema tiko mai kina. Au sa na vakabula mada ga yani, meu bula sia, meu bula re, ni bula vina, cola vina, aia na yadra. Vinaka vakalevu na da vakamuri tiko mai na gauna vata kei vuniwai Tarisi. Vinaka. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Rupeni, na nomu ciqoma na neitou kerekere malumalumu, mo gole mai, me daru mai veitalanoa mada ga ena vuku ni kena qaravi tiko na itavi o ni vakaitavi tiko kina. Vakauasivi na porokaramu oqo na iKatalau, e. Au kila ni usutu tiko ni daru veitalanoa ena yakavi nikua na vosa vakaviti, kei na bibi ni kena maroroi na noda vosa kei na noda itovo. Ia ni se bera ni daru gole yani ena veiulutaga totoka oqo, daumaka beka mo ni vakamacalataki kemuni mada Rupeni, vei keimami, au kila levu sara vei keimami, keimami sa kilai kemuni ena nomuni veiqaravi tu mai vakadede ena buturara ni kacikacivaki. Ke rawa ni vakamacalataka mada ga na vanua ni cavutu mai kina, na nomuni koro ni vasu kei na nomuni koro beka ni tauri, ke rawa. Vinaka vakalevu vuniwai. O yau na gone ni Korotasere mai Vaturova mai Cakaudrove. Au vasu i Vaturua ena Kelo, ena yasana vakaturaga o Tailevu. Ko beka ya na vanua ya, ko Koya au toka kina vei au na yasana au dau vosa beka kina, e levu era kaya. Ia au dau via kaya tale ga, o ira tale ga mai Vanua Levu era dau vosa tale ga. Ia, sa da na taura mada ga koya na kena era nanuma na levu ni ra dau vosa o ira na qai mai na veidabibi. Ia, e na vanua au vosa kina e Vaturua i Nakelo. Au vakamau i vanua wati, marama na watiqu e marama ni Cawaro. Oya mai na yasana vakaturaga o Macuata, na yacana o Asinate Wainiqolo. E cakacaka tale ga ena tabana ni kakaburaki, keirau a cakacaka vata tale tu ga mai na retio ena dua na gauna balavu, qai dewa yani o koya ina television se, io, ina TV, na iyaloyalo yavala. Tomana tiko ga qo o koya eso na nona veiqaravi. E va na gone era tiko qo, sa tamata lelevu sara. Tolu na tagane, dua na yalewa. Io, sa ra tubu cake taucoko, ra sa oti taucoko na nodra vuli. O yau, vuli, o yau au vuli mai Labasa, au vuli, au tekivu vuli ena koronivuli na Delkusa Primary School. Oya i Nausori, au qai dewa i Labasa, au lai vuli sara ena koronivuli na Bethel Primary, oti au sa qai gole ena Holy Family Secondary School, dewa sara yani Labasa College. Mai kea au gole mai Suva, mai vakatovolea toka na vuli ena Derrick Campus, se na FNU na gauna qo. Au mai vakavulica tiko eso na vuli, au lako tu na vuli ni printing. Au via lai caka tabaivola se koya na ka ni graphics, e? Au lai vuli vakalailai kea, mani sega soti sara ni manata. Io, mai kea, tekivu sara tu ga na vuli, sa ratou vavaqara tiko mai na valeniwalesi eso na dau ni kakaburaki, dau kacivaki mai na walesi o Williams. Baleta ni dau tiko mai koronivuli, dau levu na noqu kacikacivaki. Dau levu, so na gauna e caka toka na qito, sa dau gram, oti ya so na gauna, so na gauna dau cakava tale so na ka. Mani nanuma sara meu lai tovolea tu mada na kacikacivaki ena walesi. Isa ni vosoti au sa vakarau boko toka na noqu ti, meu kauta mada ga mai na noqu charger, me mai coba. Ni vosoti au sara. Donu, kua ni leqa, kua ni leqa. Io. Vakarau mada ga mai na noqu charger, me na mai coba rawa mada ga vua na, ni vosoti au. Kua ni leqa. Isa, vinaka, vinaka. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, ni bula, ni bula vinaka. Vei kemuni na sema tiko vakadra e Korotasere, mai Cakaudrove, vaka tale ga kina vei kemudou na turaga, marama naita mai Vaturua, qo na koro e vasu kina o Rupeni Matakibau. Totoka vakaoti na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Kila ni na levu na veitukutuku vinaka ena mai wasea vei keda na turaga qo o Rupeni. Eda sa kilai koya vakalevu ena nona dau vakaitavi vakalevu ena kacikacivaki me vaka sa talanoataka tiko mai ya. Ia, ni na lesu tale mai qo ni sa na vakatakata tale beka na nona talevoni, se na nona mona livaliva, ena qai rawa ni tomana tale o koya na nona talimagimagi vei keda ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Totoka vakaoti na nomuni sema tiko mai na veitalanoa ena veiMoniti. Qo e yacana tiko vakaperitania na Motivational Mondays. Na veiMoniti, so vei kemuni sa kila tiko, na veiMoniti era dau sureti mai so na noda vulagi, mera mai veitalanoa tu ena vuku ni ulutaga qo ni veivakauqeti. Ia, au sa mani keirau nanuma kei Lavo, me dua me sureti mai, me mai veivakauqeti vei keda na macawa ni vosa vakaviti. Sa qai lako mai na noqu vakasama, koya sara ga na turaga ni Korotasere qo, me sa na sureti mada mai, me mai talimagimagi mada vei keda, me wasea mada ga na gaunisala e muria ena nona laki tiko ena tabana ni kacikacivaki na retio, vakauasivi na nona sa qai laki vakaitavi tiko qo ena porokaramu na iKatalau, e. Ia, lesu tale mada Rupeni, ena nomu sa rogoca na kaci me dua mo gole yani ena valeniwalesi. Vinaka, au rogoca toka na kaci ena valeniwalesi, au sa mani nanuma sara, o, qo sara ga na noqu chance meu sa na lai, meu na lai kakaburaki. Au mani lai vakatovolea sara na vosa vakaperitania. Au mani tovolea, au kidacala ni ratou digitaki au meu lai kakaburaki toka ena dua na siteseni vakaperitania ena Radio Fiji na gauna ya, vakatokai tiko na FM 104. Au mani curu kina, sa dua na ka na noqu marau. Vaqo, o, qo sara ga na ka au dau tatadrataka tu. Niu se tamata lailai mai meu dau kakaburaki. Au sa qai tovolea toka i kea. Oti ya sega soti ni rai drakidrakita toka na tosotoso ni siteseni, a mani sogo. Io, na kena sogo ya, au sega ni yalolailai. Au lesu tale lai vuli. Au sa baci toka mai koronivuli. Au lai lewena sara e dua na soqosoqo ena koya e dau caka puppet, e? Keitou mani lako wavoki na caka puppet ya. Qo koya, ko ira na, koya na wa dau, keimami dau lako, dau lai caka drama vei ira na gonevuli, dau tiko na ulutaga keitou dau vosa kina, sa qai lako mai ko ira na cava mili na yacana, na keimami dau qai vakatasusu vei ira na lewe ni vanua, vei tara na gonevuli. Ratou qai lai raici au mai kea na Fiji TV. Ratou mani mai tarogi au sara kevaka au rawa ni lai tovolea meu lai tara na itutu nei Ratu Manivusi ena nodra porokaramu na gone. Ni kila vinaka na porokaramu, io, io, Ratu Manivusi, o MG. Sa mani au lai vakatovolea sara na itutu nei Ratu Manivusi. Mani ratou toka kina ratou na kena ivakalesilesi, ratou nanuma, sega, o iko mo sa na vakacava mo mai tovolea mada mo sa mai, mo mai cicivaka se mo mai kakaburaki ena porokaramu ni gone, me dua tale me lai tara na itutu nei Ratu Manivusi. O sa mani tovolea, ratou sa marautaka sara, o, sa i koya sara ga. Sa mani au tara toka meu sosomitaki na wekaqu Inoke Bainimarama. O koya sa lai vakacakava tale so na ka ena loma ni station na TV, so tale na program lai cicivaka me vaka na italanoa. Ni a vakaitavi kina o kemuni. Ena vanua tale ga daru a sota mai kina vuniwai. Daru a lai sota sara, ni a dau veiqaravi tu na vale ni yaya maroroi ena koro turaga. Ni a sa dau veiqaravi tu kina, daru sa qai lai sota vakadua sara ga i kea ena gauna ni mai kacikacivaki kina ena porokaramu na ko vakatokai tiko na italanoa. Sa mani au qai lai qarava toka na nodra porokaramu na gone, yacana toka na Get Set, me rua na yabaki. Oti ya, sega ni cegu na lomaqu na noqu veilade tiko ga ena tabana ni retio. Mani gole dola na station retio na ko vakatokai toka na Bula FM. Vei iratou na lewena tiko na Bula FM, e dua vei iratou sa tiko voli qo i Amerika, o Jim, o Timothy Turaga, Jim Turaga. A qai rogo vaka ni sa tatau o koya me sa gole i Amerika. Mani ratou kaburaka tale mai na valeniwalesi, keitou vaqara tiko e dua me mai sosomi kei Timothy Turaga. Au baci tovolea tale yani. Na noqu sasaga ni qo sa iliuliu voli ni tabana qo na Bula FM, o Sitiveni Raturala. Io. Au sa mani lako, sa mani lai vakatovolei, sa au marau vakalevu, vakavinavinaka na Kalou ni dolava tale vei au na katuba i kea. Baci au curu tale yani ena valeniwalesi. Sa curu qo sa neitou iliuliu tiko o Sitiveni Raturala. Au sa qai mai biu sara tu ena bogi levu. Sa qai mai noqu tu yani ena bogi levu baleta ni se sega soti se matau na noqu vosa vakaviti. Au sa qai tovolea qo me matau na noqu vosa vakaviti. Au sa qai dau lai vosa vakaviti vakalevu vata kei ira na noqu, o ira mai na noqu koro ni vasu. Na warai, na qai, e? Baleta ke na totolo sara na noqu tobotobo. Vaka tale ga kina na noqu vakaitavi valenilotu, sa mani taucoko kina na noqu vosa vakaviti ena wili Vola Tabu, ni da vakaitavi valenilotu, e levu na gauna na wili Vola Tabu tiko. Oti ya, na ka e vinaka kina na station qo, ni na qase qo, ni qase ni yaka qo Siti. Ni gauna ni, ena veibogi ni da kacikacivaki toka, o koya e dau gunu yaqona toka mai na nona vale. Me da qarauna sara na noda vosa vakaviti, baleta na qase qo e dau rogoci keda toka. Ni mataka ni cala dua na ka o tukuna, o na mai vosataki. E dau vaka tu ya na nona vakarau, koya sa na dau rogoca toka. E votivuti sara vei koya me da cavuta eso na ka me vaka na vosa vaqo. Kemuni na noda. E? Au sa qai kila tu ke era dau cavuta ga na vosa o ira na turaga. O ira vakatamata. O keda na tauvunua e sega ni dodonu me da cavuta na vosa. Era cavuta ga o ira na turaga bale ni noda vanua. Me ra cavuta na vosa qo. Kemuni na noda. Au qai cavuta na vosa ya na dua na bogi. Na kena mataka ya, niu vosataki sara ga vaka dua na gone lailai. Io, ia, eda vuli tiko vei ira na sa qase cake. O ira sa kakaburaki tu mai ena vica vata sagavulu na yabaki. Mai kea au dre sara daliga ko dou qaqarauni niu cavuta na vosa ya, kemuni na noda. Na gauna qo qai cavuta toka eso, au sa kila tu ni cala sara tu ga. Baleta ya na vosa ra dau cavuta ga o ira na turaga bale. Ke o na rogoca toka vakamalua na nodra vosa na turaga bale, na tarai sa bale, o Ratu Sukuna, o Ratu Sir Kamisese Mara. O ira na dau cavuta vakalevu na vosa qo. Vei kemuni na noda. Baleta o ira na turaga era vakatamata. Io, au tomana tu niu talanoa. Sa bani au dau kacikacivaki, sa dau vakarogoci au toka o rau na turaga. Dau, io, na Radio Fiji One, na kena iliuliu toka o Apakuki Coka. Turaga ni Kadavu na turaga qo. O koya, meda qarauna sara na noda itovo. Ni da curu ena voliwalesi, kila keimami se tamata gone. Na gone, gone a kila, keimami vakatorosese musu toka ga na, meda yaco toka na duru keimami, ko vakacacana toka na cireikota. Oti sa qai lako vata toka dua na kena na isala. Koya na mataqali koya sa daramaki tu na gauna qo. Koya me sala me qai tavi toka vaqo i liu, e? Koya na flat cap, na kena sa yacana vakaperitania. Keimami curu yani vaqo, kila, vakacireikota tu ga dua na kena singileti koya voli mai taoni. Keimami vosa qai pasi vaqo i matana ke kacivi mai, vosa cake, iko na gone ni vei? Oqori na nomu isulusulu, mo mai veiqaravi vei ira na lewe ni vanua i Viti. Lesu tale vakatotolo i vale, lai dara mai na nomu sulu vakataga, nomu sote. Tawana mai loma, au sega ni vinakata na sulu vakaveitalia, nomu mai veiqaravi ena vosa vakaitaukei. Daramaka na isulu e kilikili kaya, me mai veiqaravi ena tabana vakaitaukei. Vosataki au era tuberi rau cake o ira na qase qo. Na mai veisiga au qai lako mai, au sa dau vakaisulu vakataga vinaka sara ga mai. Meu ke vakabula shirt, se me dua na sote vaqo, ke sega, io, me sa sulu rairai, sulu vakataga, sandal, kua ni vakaivavasabisabi, sega ni vinakati na vavaisabisabi kea, o seru vakavinaka, toro vakavinaka, o ke o se vakaneketai, mo dara mai na isulu e kilikili kaya, na mai veiqaravi vei ira na wekada na iTaukei. Sa qai vaka tu ya na noqu isulusulu, sa ra dau vakalelevu, ei, o cava, o levu nau. O sega, qo sara ga na isulusulu e vinakati kea. Sa qai vaya, e ke mai pasi mai, au sa qai dau nakita toka me raici au na Ratu Alesi, sa vakacegu, o Apakuki Coka, me dau raici au, me dau vaqo, Veni. Qori, qori sara ga na isulusulu i ke. Au sa qai dau daramaka toka na isulusulu me lako vata na veiqaravi keimami cakava. Sa qai mai koya toka ya, me yacova toka na 2015, na vula o June, sa mai noqu lako toka i kea, sa mai ratou kacivi au na, au kila da vakavinavinaka vua na Kalou ena nona veivakarautaki. Ratou mai kacivi au na tabana ni Eskom Motors, na dau ni volitaki na itini ni, na kabani na itini me dau volitaki motoka na Toyota vata kei na idini cava na Yamaha i Viti. Ratou vaqara au, sa mani lai cakacaka tiko vei ratou me 15 na yabaki. 15 na yabaki ya mai cava toka ena 2019. O na nona veikacivi mai e dua na turaga ni Amerika, meu lai cakacaka mada vua i Amerika. Kau a gole kina i Amerika, au lai cakacaka ena State of Maine, au mai lai toka mai kea. Oti au sa qai lesu tale mai Viti. Noqu gole mai Viti na yabaki 2019 na vula o Tiseba. Na gauna ya sa liuliu voli kina ni, au sega, na yabaki 2020, au mai toka voli na koro, au mai cakava toka eso na cakacaka me rawa toka kina na bula, toso toka kina na matavuvale. 2020, sa mani veiliutaki o Sitiveni Halofaki ena taba ni veiqaravi na Fiji Television. Oya e Viti, na kila vinaka au tale ga au a veiqaravi mai vata kei Sitiveni Halofaki na noqu se tiko mai mai na valeniwalesi keitou a cakacaka vata. Oti a mani gole tale ga o koya, se gole, io, gole Niu Siladi. Au kila ni a lai veisotari. Nona lesu mai qai mai taura, me cakacaka vakaliuliu ni Fiji Television. Mani taura na itutu vaka general manager, sa taura toka na gauna qo. Sa qai vaqara voli o koya e dua, vaqara voli o koya e dua me na vakaitavi Ena saga tiko koya me laveta cake rawa ni veiqaravi ena televisini Viti. Sa qai vaqara voli o koya e rua me rau tekivuna na vavalagi, oya na ikatalau se na breakfast show vavalagi. Sa qai vaqara tale ga o koya e dua me tekivuna se mai vakaitavi ena katalau vakaviti. Me yacana na katalau, na breakfast vakaviti, me yacana na ikatalau. A qai dua beka e tukuna vua na yacaqu ni au sega voli ni cakacaka. A sa qai vaqarai au voli na turaga na Tovata. E dua qai lai tukuna vei au, mani biuta vua e dua na Facebook message. Au vakabula ga vua, sa qai keirau veitaratara rawa ena na ivolamata. Sa qai keirau sota, sa qai vakamacala koya, sa dua na ka na noqu vaqarai kemuni tiko. Sa tiko vei koya na vakanananu me cici e dua na porokaramu vakaviti, na ikatalau, me dau cici ena veimataka. E sega tale ni vinakata o koya me lako mai dua tale, qai mai vakavulici tale, se me qai warai vakamacalataki vua na kena ena lakolako ena television. Vinakata o koya me qai biu ga vaqo, sa cici sara ga na porokaramu. Na ituvatuva sa biuta mai koya, sa donu vinaka turaga Tovata. Au sa rawa ni cakava qori. Sa qai vinakata o koya na mataqali porokaramu vakacava me na tekivu kina, me cici rawa kina na porokaramu qo, e. Sa i koya na noqu veitalanoa vata kei ira na lewe ni vanua, o ratou i vavalagi, o ratou i Viti, na veitabana vakamatanitu me ra lako mai me rawa ni era wasea yani na itukutuku vei ira na lewe ni vanua. Baleta qo e dua na ka sega tiko ni tiko ena retio yaloyalo ni noda vanua, me dua na porokaramu ena veimataka me baleti ira na iTaukei. Me baleti keda ni vosota na iTaukei, e? Sa qai koya, sa qai tekivu ni porokaramu na ikatalau, na kena vakasama me dau caka ga na me kau mai se me ulutaga tiko ena veisiga na ka e dau veitalanoataki ena dela ni teveli. Sa mani vakasama sara toka, kila qo na ka da, vei kemuni na turaga, qo na ka vinaka. Na ka vinaka qo au vulica, me da dau tarogi ira na watida. Kila o ira na watida e tiko tale ga vei ira eso na vakasama vivinaka sara. So a qai vakasama voli, na cava mada meu na tukuna ena porokaramu, sa qai mai taroga na marama ni Macuata qo. Sa qai vakamacala tiko, tukuna ga na ka e dau tukuni ena gauna ni katalau. Eda dau veitalanoataka, o, vakacava o ka da gunu ti tiko, da veitalanoataka na cakacaka, na vuli vei ira na gone. Vakacava tiko na iteitei ni ka. E, o ratou ka sa tiko mai Niusiladi, sa dede sara. Na mataqali ka vaka ya e dau veitalanoataki ena gauna ni katalau. Se vavei vuniwai. Au kila era na dau vata kei keda o ira tale ga na sema tiko mai, e? Koya sara ga na ka. Koya sara ga na ka eda dau veitalanoataka ena dela ni teveli katalau. Ia sara ga me lewe ni porokaramu. Sa qai vakamacala mai na marama ni Macuata qo. Ia e levu na ka au rawata ni dau taroga tiko na, keirau ni vakayagataka na vosa na noqu sui ni seresere, e? Io. Sa qai vakamacalataka mai o koya me keitou dau veitalanoataka na ka e dau veitalanoataka sara dela ni teveli. Au, io, dina sara. Me dau gunu ti toka vaqo. E, sa qai dau caka na veiba, e? Sa qai rua, o qase ga o ka tara vaka. Sa dua tale. Koya e vatu e, koya era na mataqali ulutaga vaya. Sega ni macala o ka e cakacaka cava tiko. Sega, o koya sa rawata na nona koroi, sa tiko qo na tabana ni qele. Oi. Sa qai ki caka mai so na ulutaga vaya me dau tawana tu na gauna ni katalau. Dua na ka na neitou marautaka ni ra ciqoma na lewe ni vanua, e levu ra marautaka sara ga ni caka tu yani na porokaramu vaqo, vosa vakaviti, e dua tale na ka e vinakata o Siti Halofaki, na vosa vakaviti. Me kakua ni vakaverevere tu me vaka da rogoca tiko ena so na siteseni ko sa cici toka i Viti. Sa levu ga na text mai, qai sa sega, sa curucuwai tu na vosa vakaviti. Koya e dua na ka vakabibitaka o koya na porokaramu ni katalau, me vosa sara ga vakaviti. Me rawa ni ra vakananumi tiko ira na luve i Viti ena vosa vakaviti. Baleta, ia beka ga sa i koya sara ga na iyau sa dodonu me da na taqomaka na noda vosa kei na noda ivakarau. Dua na ka me sa tekivu taqomaka sara ga na noda na bibi ni vosa, e? Na bibi ni vosa. Dua na ka vakadretaka mo ka, io. Sa qai keirau sa qai tekivuna na porokaramu kei dua na qase, na kila vinaka na qase ni Nacuvu qo, o Seru Waqanikalou. Sa qai lai kau mai o Seru Waqanikalou, keirau sa qai mai tekivuna toka na porokaramu ni katalau. Koya sa qai cici toka mai ya. Me yacova na gauna ni mai sa mai cegu. Toka na cegu se na vakatatabu mai yavu. Ka sa mai vuke toka kina qo dua na turaga ni Gau. Da sa kila vinaka tale ga ratou sa vuke na o ratou na wekada mai Gau. Sa koya ga e sega ni macala le veimama beka na ka ratou vakamacalataka, e sega ni dina, au dau leqataka toka. Sega veiwali ga. Levu ni vakamacala tiko vua Rupeni. Levu ni vakamacala tiko vua, sa sega ni kila e dina tiko mai qo se sega. Io, sa koya tu ya na kena icici na gauna oqo, ra marautaka tiko na lewe ni vanua, levu era taleitaka sara ga ni dau soli kina na so na vakasama vivinaka, e so na lewe ni vanua ra mai vakatarogi me vakataka e so na program ka sa caka tiko qo. Ratou le dua na ikumukumu eratou sa saga tiko me ratou cicivaka e dua na volau ni valawa. Se dua na factory, oya me caka kina, me qaqi, me dua na iqaqi, me qaqi na tavioka me valawa. So na mataqali porokaramu veitalanoa vaya e caka, au dau vakatarogi ira na solesolevaki ena noda koro vakaviti, ena nodra tuvatuva. E sucu vakacava na vakasama ya, na kena cicivaki tiko na porokaramu ni solesolevaki. Au vakatarogi ira na dauteidalo, na nodra ituvatuva, tekivu vakacava, na cava soti eratou era sotava na nodra sasaga. Au vakatarogi ira na gone ko era sa, gone vuli ko era sa tekivu cakacaka. Cakacaka vakapailate, ko era cakacaka vakakavetani, ko era cakacaka vakadauseremisini. So na mataqali veitalanoa vaya, me vaka au kaya tiko, yavutaki tiko ga mai na ulutaga ni dau veitalanoataki ena dela ni teveli. Au vakatarogi ira na luve i Viti, ko era sa vakoro, era sa tu mai vavalagi, me vakataki kemudou dou tu na, dou sa vakoro tu qori Hawaii, e? Ni bera daru lesu tale mai na mosi. Sa tokitaki ga mo na mosi Hawaii, Rupeni. Sa vakaviau sa na viavia toki ga na bukibuki Hawaii, e? E, sa, io. Sa qai dau vakatarogi ira tu na luve i Viti, ko era sa lai vakatikotiko e Amerika. Baleta levu na veitalanoa, levu na wekada ra gole ga e Amerika. Ko ra lai qara tu na cakacaka ni caregiving, e? Vata la kina vei so era sa lai rawata tu na nodra bisinisi. Ko na mataqali veitalanoa e caka sara tu ga na ikatalau me veivakauqeti, soli vakasama, vakabibi na gauna bolebole sotavi tiko qo, vei keda kece i vuravura, na gauna ni COVID ya. Sa keitou qai biuta tu e dua na porokaramu vaya me rawa ni rawa, me veisotavi kei na vei, ni kila so na matavuvale era sotava tu beka na lomaocaoca, na nuiqawaqawa. Qai biu ena so na iulutaga me vakavure vakasama, me vukei ira me vaka na kena vakayagataki na qele. E rawa ni lai cakacaka i valagi. Na ulutaga ni green card. Au tukuna tiko vei ira, na vinakata mo na lai cakava na cakacaka qo, sega ni toka. Na cava mo ni cakava? Qo sa tekivu kacivaka qo na email se na kena, na link. Keirau ni vakayagataka na vosa, na link, na isema ena monalivaliva. Io, ina green card, e? Ena dola sara tiko ga ni mataka. Vei kemuni na lomatarotaro. Ena dola sara ga ni mataka, ena qai sogo ena vula ka tu mai na ikatini ni siga. Au vakabauta na ikatini beka ni siga. O se, na ikaciwa beka. Na ikaciwa i kea, ikatini i ke. Io, ia, vei kemuni na vinakata tiko mo ni lai vakalewe fomu ena tiki ni veivakadrokadroka. Ia, so na ka au vakatukuna tu ga me na veivuke, vakavure vakasama, veivuke vei ira na wekada era sema tiko. Io, na ka bibi me vaka au vakaraitaka, oya na vosa vakaviti, e vinakata o na iliuliu ni Fiji Television me kua ni curucuru ena mataqali veivosaki e caka kina. Io. Vinaka sara ga. Totoka, totoka vakaoti, au marautaka sara ga vakalevu. Vakauasivi vaka au sa kaya taumada, Rupeni, na macawa oqo na macawa tiko ni vakananumi ni vosa vakaviti, e. Sa tekivu ra tavoavo ki na veiyasai vuravura na kena marautaki tiko na vosa vakaviti. Au sa marautaka ni sa vakarautaka mai ya o Sitiveni Alofaki na bibi ni kena vakayagataki na vosa dina vakaviti. Au taleitaka nomu tukuna tiko mai me kakua ni vakayagataki na vosa vakaviti koya sa curu uciwai, e. Ia na nomudrau veitalanoa tiko ya kei Sitiveni, ena bibi ni kena vakayagataki na vosa vakaviti e dina, e bibi, dodonu meda taurivaka. Na cava mada e lako tiko na nomu vakasama ena gauna drau sa veitalanoa kina kei Sitiveni, sa tukuni vei kemuni, Ruveni, o ni sa na mai tekivu na porokaramu oqo, e lako beka mai vei iko so na lomatarotaro se cava e lako mai nomu vakasama mo sa tekivu cicivaka na porokaramu oqo na iKatalau. Au na ka au vakasamataka kemudou, oqo e dua na tuvatuva sega ni rawarawa. Meu na qarauna sara ga na mataqali vosa au vakayagataka. Koya so na itukutuku ni draki. Ko mada ga na itukutuku ni draki. Koya au sa lako meu vakatovotovotaka na itukutuku ni draki, na kena kacivaki. Meu matata vei au na cava na east, na tokalau. Na west, na ra, na south, na ceva. Na ka vaya mo sa tekivu, e? Mo tekivu mo vakatovotovotaka sara ga ya. Me kua ni cala na itukutuku ni draki. Baleta era na tiko mai na koro, era vakanuinui tiko na itukutuku ni draki. Me sa kacivaka yani, me donu sara ga na itukutuku ni draki. Au sa qai dau qarauna taucoko tiko ni kacivaki na itukutuku ni draki me donu vinaka na mata ni cagi. Ko na ua, ko na vei ira na dausoko, me ra na draki vei ira na dausoko. Ko kece na ka lalai kece qo me na qarauni. Au kalougata vakalevu ni mai veiqaravi, keirau mai veiqaravi vata kei Seru Waqa ni Kalou. Levu sara ga na ka e vakavulica vei au na qase ni Nacuvu ya. Vakabibi ena vosavosa vakaviti, ena kena cavuti, au dau veitaratara tale ga kei Sitiveni Raturala. Sa vo sara tu ga e vica vei ira na dau kakaburaki, ra niu kaya sa matua, ko era se bula tiko na gauna oqo. Au vakayagataki ira vakalevu se noqu dau tarogi ira. Au cavuta vakacava na vosa oqo? Meu tukuna vakacava oqo? Ko e so na ka vaya era qai dau vakamacalataka mai. E dua na vosa vakavalagi ni vosa oqo, se sa tukuna ga ni vakavalagi? Era qai dau vaka mai, sega, sega ni dua na vosa vakavalagi. Sa dodonu mo na cavuta ga ni vakavalagi. Sa na sega ni rawa ni vakavititaka e so na vosa era sa tu na gauna oqo, sa na cavuta ga na kena icavucavuti vakavalagi. Ia me vosa vakaviti kece na kena vo. So na mataqali vosa vakavalagi e sega ni da rawa ni da vakavititaka. Sa na bau sega sara ga, sa bau dredre, e. Vakavo ke da bulia tale e dua na, me da bulia me lai tekivu tale mai koronivuli na kena vakatavulici mai. Ia ni sota kaya na gauna oqo sa na via dredre me da veisautaka so na vosa vakavavalagi kei na vakaviti. Ia, meu sauma na nomu taro, sa bau dua na bolebole levu vei au ya. Ena nona tukuna mai o na turaga na To me na vakayagataki kina na vosa vakaviti. Au kalougata vakalevu ni keirau a veiqaravi kina vata kei Seru Waqa ni Kalou. Qo sa mai vuke toka o Malakai Gucake. Keirau tovolea sara me keirau vakayagataka eso na vosa vakaviti, vosa matua, ka me rawa ni bula tiko kina na vosa vakaviti. Keirau a vakayagataka tale tiko ga so na veisisivi na, keirau dau cicivaka tiko so na veisisivi vaya na noda vosavosa vakaviti, vaya na qalovaua, na moka, siri me vaka na saku. Ko era na mataqali vodo vakaverata. Ko era na vosavosa vakaviti sa tekivu yali yani. Keirau sa qai dau vakayagataka toka mai me veisisivi, me ra qai dau kilakila mai na lewe ni vanua ka ra sarasara mai na vosa vakaviti ya. Na macawa oqo keirau cicivaka toka na serekali. Kila, dua tale na ka da dau kilai kina o keda na serekali vakaviti. Me vaka ni marautaki tiko na macawa ni kena vakananumi na nona mai tiko vakataki koya na noda vanua lomani o Viti, 51 ni yabaki na nona mai tu vakataki koya. Keirau cicivaka tiko na macawa oqo e dua na veisisivi, koya na veisisivi serekali. Oti ya me qai dau mai wiliki, me ra qai vakacuvu ira koya era rogorogo vinaka, rogorogo matau na nodra vola serekali mai. E dua na ka keirau na cici, io, rogo serekali ena iKatalau ena macawa oqo, e. Serekali me baleta tiko na kena mai vakananumi na nona mai tu vakataki koya na noda vanua lomani o Viti. Sa totoka, rogorogo vinaka. Dua na ka na nodra marau tiko mai na vakarorogo nikua. Vakauasivi sara ga na nomu tukuna tiko mai na bibi, e, ni kena vakayagataki na vosa e matau, e. E, na vosa e vakarokoroko. Au taleitaka mada ga na ka o cakava ni o laki taro. Au dua na ka au taleitaka vei kemuni Rupeni, tiko vei kemuni na yalo mo lako li taroga e so koya sa ra matua cake, era kila na, vaka beka me da kaya na nodra veitavioka beka na kacikacivaki, e? Wili kina ya o Seruwaqa ni Kalou, nomu lako tale li taro vei Sitiveni Raturala, e totoka vakaoti ni da raica ya, e, me da cakava na ka e matau ia. Dua tale na taro vei taroga, e tarai au vakalevu na nomu tukuna mai na nomudrau veitalanoa kei na wekaqu Apakuki Coka. E tarai au sara ga vakalevu na nona tukuna vei kemuni Rupeni. Lesu tale i vale, lai veisau mai na nomu isulu, daramaka mai na isulu e dodonu mo daramaka. Cava mada e lako tu nomu vakasama na siga ya? Ni sa tukuni vei kemuni Rupeni, lako mai, lako mai, sa vosa vei iko o na wekaqu Apakuki, me sa veisau na nomuni isulu. Wasea mada mai na tikina ya. O, dua na ka na noqu madua. Dua na ka na noqu madua. Baleta e dina na ka, kila, keimami sa lako mai na koro, koro ni cakacaka. Sa keimami nanuma baleta ya na ivakarau ga keimami a vakavulici mai kina mai na koro. Au kila na tukaqu dau tukuna vei au, na sa lako dua na vanua, na soqo se na lotu vakaviti se na vanua ra tiko kina o ira na wekada, dodonu me da daramaka na isulu e kili. Na vanua ni soqo. Dua na sote vinaka, tau. Dodonu me vaka oya na kemu ituvaki, se na kemu rairai. Ia, na gauna mai vosataki au kina o Ratu Alesi Vakacegu, Apakuki Coka, dua na ka na noqu madua. Au sa qai vakasama e dina, dina tiko o Ratu Alesi. Baleta ni keimami sa mai veimurimuri tu ga, na mai tu na koro ni cakacaka, na koro vavalagi, sa mai curu uciwai tale tu ga na ivakarau ni mami sulusulu. Kila sa keimami vakataoni tale tu ga, e? Lako tu mada ga mai dua tu ga na sikileti, dua tu ga mai na torosese ko e musu na duru i keimami, lako vata toka e dua na vavasamisabi, ko na yacana na bata, e? Ma qai lako vata toka mai dua na isala ko me davo toka e liu se na ko na flat back se cava ligo, flat cap. Oti ya me keimami sa qai lako vata toka na kena matailoilo me loaloa toka, ko me dre toka, me keimami sa qai lako tu mai vale o Alesi. E? Cabo tu mai na vakarorogo na ka ni daligamu, o sa qai lako tu mai. Cabe tu mai ya, o lako tu mai, o nanuma sara, o mai volivoli na sitoa. Sega, o iko lai veiqaravi vei ira na lewe i Viti. Kena ibalebale na lako tale ga yani so na gone vuli era na lai veisiko yani, baleta i vale o Alesi na gauna ya. Na veisiko e lako tu yani, era lako yani na koro, era lako mai na gone vuli, na soqosoqo lotu, na soqosoqo ni marama, o ira na dikonesi, o ira mai na koro. Kila, au sa qai vakasamataka vakamalua na ka e tukuna o Ratu Alesi Vakacegu, Apakuki Coka. O ira na tiko mai na koro, ni ra rogoci keda, era nanuma tale, o, dua na, era droinitaka toka e dua na keda iyaloyalo, ena noda, na rorogo wale ga ni domoda, kei na mataqali vosa da cavuta, o ira sa tiko sara e dua na iyaloyalo, na kemu iyaloyalo, era droinitaka toka na nodra vakasama. Ni ra rogoca ga na domomu, sa dua sara na kemu iyaloyalo sa, o, qo ka. Kena ibalebale, o koya na rairai toka vaqo ni vosa toka mai. Baleta ni ra iTaukei, era sa na nodra vakanananu ni ra na lako yani ena vanua ni kakaburaki. Era na namaka me da raici keda ni da daramaka toka na isulu vakataga, dua na beka na bula shirt, se dua na sote vaka qo, se dua na sote me qai lako vata toka na kena neketai. So vakota ni vunau sara ga. Baleta o ira na lako tale tu ga ni vale o Alesi, era lai sarasara, era daramaka sara ga na isulu e rakorako ka kilikili kaya ni ra lako yani na vanua vaka oya. Baleta ni kemuni sa na kila vinaka. Dua na ka levu vei keda ni da yaco mada susu mai na 1990. Dua na ka levu ni da rogoca tu na domo lako mai na walesi. Sa dua na ka levu. Oi, o kila vakacava? Sega, kacivaka o ka. Ia kacivaka o Nausoko. O ia, o cei a kacivaka? Kacivaka o Sitiveni Alufa kei Nairogo ena tolu. O cei ka, oi, sa dina. Se kacivaka o Simeli Cerelala. Ke rawa ni vakayagataka, keda sa dina sa ikosipeli sara ga na itukutuku era kaya muri. Ni da rogoca vaqo, bu, sa dina sara. O ira mai noqu koro, ai, ila a dina sara ga na tovolei tu na walesi. Sa rawa ni cala kece tale o ira kena vo, sa kaburaka mai na walesi, sa dina. Sara ga. Kena vakayagataka na vosa qo, it's the gospel truth. Sa lako mai na walesi. Io. E vaka tu ya na nodra rai, dua na ka levu era raica cake na vanua ni kakaburaki. Koya e bibi kina vei Ratu Alesi na neimami daramaka toka na isulu rakorako. Dina ni sega ni dua raici keimami ni keimami vosa tiko, o ira basika tale ga yani me ra lai sarasara. Baleta na gauna ya keimami kidacala sa tadola na katuba, sa lako mai o koya na gone lewa veiqaravi e liu. O ira ratou tiko qo, ratou na soqosoqo ni marama mai Naluwai mai Naitasiri. Ratou via mai sarasara. O, ni bula vinaka. O ira na marama rairai vinaka nodra ivinivo, nodra isulu ra kei na jaba. Era qai curu tu yani, e? Ra curu tu yani na nodra vakanananu ni raica tale ga e dua e rakorako tiko mai na nona isulusulu. Me ra qai curu yani, na qai vakacere, ko na toro sese musu toka e duruda na three quarter, na qai dua toka na singileti, qai coba toka sa, e vaka e sega ni dua na iyaloyalo rairai vinaka na. Kena ibalebale ko na iyaloyalo rairai vinaka ra droinitaka toka me baleti iko, ko e toka ya sa na viavia roka tani ca sara ga. Koya na bibi ni vosoti au. Na tukuna o Ratu Alesi, ena neimami sulusulu, e ka bibi ni keimami veiqaravi tiko vei ira na lewe i Viti. Koya ko tekivu mai kea, au sa dau vakaisulu sara ga meu qarauna noqu isulusulu meu lai cakava na veiqaravi qo. Koya tekivu mai qo, ni lako yani qo, na noqu veiqaravi tiko mada ga na qo ni katalau. Sulusulu me rakorako. Baleta ga ni batabata na veimataka, sa mani dara toka kina na toro sese balavu. Baleta ni keimami se sau sara mai vakamataka. Se keimami dau lako toka na veimama ni tolu. Ia, se keitou kaya mai na koro se keitou drika sala. Se dua na vanua kaukauwa na batabata, qai lako tale tu na misini ni kena dau vakabatabatataki tu na loma ni vale. Na misini ya na cici tu ga baleta na misini ra tu loma ya mera na batabata tiko. Koya keimami sa dau vakatoro sese balavu ga kina na curu loma ya. Ni kaukauwa ni batabata, io. Koya au dau toro bibi na nona vosa na turaga ni Galoqo, o Ratu Alesi Wacegu Apakuki Coka. Dua na levu na ka e vakavulici vei au. E vakavulici vei au na itovo. E vakavulici vei au na vosa vakaviti. E vakavulici vei au na vakabibi na daramaka na isulu e rakorako. E levu tale na ka e vakavulici. E lakolako na gauna e vakavulici au, au sa lai vakayalo i taleitaki koya. Ni vakavulici au tiko ena dua na ka e vakatagona kina na noqu kila ka me baleta na noda bula na iTaukei, na vosa vakaviti. So na gauna au wilika tu mada ga so na ka e Ratu Alesi, au cavuta vakacava na vosa qo? Sa qai tukuna mai o koya. Koya dau vakasamataka dua na gauna ya dua na itukutuku. Coka ika. Au vinaka ka vota na coka ika. Baleta ni volai tiko ga mai, e. Koya sa na kena icavucavuti, e? Io, na kena icavucavuti. Sa qai gole sobu vua, sa qai lai tukuna vua qo, qo na kena icavucavuti. Oi, ka bibi meda kila tale ga na yaca ni vanua. Na yaca ni vanua, na nodra icavuti. Baleta ni o cavuta yani vaqo na nodra vanua, o ira na rogoca tiko na itukutuku ya. Vakabibi na itukutuku, na ira so na itukutuku me kacivaki. Ni o qai cavuta donu na yaca ni vanua, era taleitaki iko na lewe ni koro se na lewe ni tikina ena vanua ya. Baleta ni o cavuta donu sara tiko na yaca ni vanua. Era vaqo na ka era na kaya, o ira na rogoca tiko. Na turaga kacikacivaki tiko mai qo e kilai keimami vinaka sara ga. Ni cavuta donu sara ga mai o koya na yaca ni neimami vanua. O ira sa na taleitaki iko, ira sa na dau saga me ra vakarogoci iko. Baleta ni donu tiko, o iko rokovi ira ena nomu cavuta donu na yaca ni nodra vanua. E dua na ka e ka bibi tu kina, dau qaqarauna sara na kena cavuti na yaca ni vanua. Na tikina, na yasana sa matata tu ga. Ia na yaca ni koro, e? Dau ka bibi meda cavuta vakadodonu, baleta o vakaraitaka na nomu veidokai kei na nomu rokovi ira na lewe ni vanua na vanua ya. Ni o cavuta donu yani, o, ai, na tamata yani e leimami sara ga vase, baleta o ia cavuta donu sara ga na yaca ni koro. Au taleitaki ia, au sa na vakarorogo vakalevu ia. Baleta o ia e rokovi ida, dokai ida ena nona cavuta donu mai na yaca ni noda vanua. Vaya na vakasama ra biuta vei au o ira na dau kakaburaki e liu, e. O Ratu Alesi Wacegu, vaka tale kina vei Sitiveni Raturala. Ni ra vakatavulici au na ka vaya, era qai vakamacalataka na kena bibi ni nomu cavuta donu, vakabibi tale ga na yacadra tabu yani, vaka tale ga kina na yaca ni nodra vanua. Dina sara ga. Wow, sa totoka dina. Au marautaka sara ga na neitou veitalanoa kei iratou na wekada mai Serua na vula sa oti. Gole mai dua na neitou turaga vulagi qai cavuta o koya dua na yaca ni koro o Nasoqo. Dua na yaca ni koro mai Namosi, e? Ia. Ia, mai Serua, mai Serua. Tikina o Nuku. Ia na kena volai tu, eda rawa ni kaya ga o Nasoqo. Ia na nona cavuta o koya, sa rogorogo vinaka vei au ni tukuna o koya, o Nasoqo. Kila, e lauti au sara ga na nona tukuna mai, au qai vakasamataka. Isa, kevaka o yau beka ya, au na cavuta tu ga na Nasoqo. Ia na nona qai tukuna mai o koya, qai kaya o koya, o Nasoqo. E? Ia, ni da cavuta donu vaya, e rogorogo vinaka, e? Ni da qai vakaraka tukuna Rupeni. Vei ira na lewe ni koro ya. Ni o cavuta donu. Sa naba dua sara tu ga na, era na taleitaki iko ni o cavuta donu, e? Ni cavuta donu, era na kaya, na turaga qo e kilai keimami, se na marama qo e kilai keimami, baleta e cavuta donu na yaca ni neimami koro. O koya e rokovi keimami, o koya e dokai keimami. E cavuta sara ga mai na icavucavuti ni yaca ni neimami vanua. Totoka. Sa rogorogo vinaka. Vavinavinaka sara ga vakalevu, Rupeni, na levu na itukutuku, dua na ka na vavinavinaka sa lako tu ga mai qo. Sega ni cava rawa. Lelevu tiko na so beka na wekau mai Namosi ra sema tiko mai qo. E dua na marama e vakabula tiko mai, o Makita Lea na marama, kaya tiko mai o koya vei au, Doctor T, na turaga drau veitalanoa tiko qori na nona bubu o Resina Naikata Vunitabua, na marama ni Veivatuloa. Totoka vakaoti. Marama ni Veivatuloa. Io, na noqu bubu na tinana na marama na tinaqu e marama ni Veivatuloa. Au sema sara tiko ga, au na roka beka ni yago taqo, koya beka qo, koya taleitaka vakalevu na marama ni Macuata qo. Na roka beka ga ni yago qo, mai Veivatuloa, e? Io, au na marama na tinaqu e vasu tiko e Veivatuloa. Ko qori ko ratou kaya mai Kadavu, e, black but sweet, se cava? Qai qori sara ga. Totoka, totoka. Io, io. Vavinavinaka sara kina qo vua. Vavinaka vakalevu Makita Lena, Makita Lena marama, na nomu semati Rupeni tiko i Namosi, baleta na vula oqo na vula kei Namosi. Marautaka sara Rupeni ni tiko na kemu isema. Se bera nomu sema mai nikua sa kaya toka o Lavo, "Ei, o Rupeni, o koya e sema tiko i Namosi, tarogi koya, tarogi koya mada, tarogi koya." Tau mai, o mani vawelewele toka ga. Daru se veitalanoa toka ga. Sa lako mai na kemu itukutuku. Sa ratou kua mai na nomu, ratou beka nomu, sa beka vei nomu bubu, nomu bubu. Isa, rogo, sa rogo vei nomu bubu, io. Sa nomu bubu. Isa, totoka. Dou bula, dou bula nako. Io, sema sara tu. Isa. Au sema, io. E vica toka na noqu na levu ratou vakawati na Muamua, dua vakawati na Muamua, e dua vakawati sara na Vunikabi. Vanua kece qo keitou dau ciciva toka, levu na mua ni macawa, au na laurai toka ni vakalevu i na Muamua. Ra dau lai sili toka ratou na gone ni vale qo, ra dau lai sisili toka na tobu toka mai na Muamua. Totoka vakaoti ni da lako tu, da lai silima tu na veiuciwai. Totoka qai batabata mai na bukebuke. Isa, dina sara, dina sara. Isa, vinaka vakalevu. Ia ni bera ga ni mai cava na daru veilaqwaki, na kena yacana va na mosi, na daru veitalanoa na yakavi vinaka nikua, au kila ni o turaga osooso, tiko tale na nomu porokaramu mo na cakava ena yakavi vinaka nikua. Dua mada ga nomu ivakadre se ivakasala vei ira na itubutubu era vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, na kena marautaki na macawa ni vosa vakaviti. Vei keimami kece na tiko i valagi, dua mada nomu vosa i, o koko tako te lavo. Kila tako beka. Tako. Ia, dua na tako, vosa mada mai Rupeni, na tako. Io. Io, ke dua na ka au na tukuna vei ira na luve i Viti sa ra tiko mai vavalagi, vei kemuni na itubutubu. Vakatale ga kina i Viti, kila na ka bibi na noda vosa vakaviti. Ena vuli era sa lakova qo na luveda, baleta ni vuli ga na vuli na vosa vakavalagi kei na idre sa dre tu, dre tu, rawa niu kaya na ka era raica ena mona livaliva, na ivolamata, ena veika eso sa biu tu mai. Era sa na dreti vakalevu me sa na lako tale ga kina na nodra vakanananu ena vosa vakaperitania. Baleta levu na ka sa volai, sa cavuti, vakavulici ena vosa vakavavalagi. Kila ka bibi vei keda meda vosa tiko ga vakaviti, vosataka sara ga na nomu vosa mai na koro, vei ira na luveda. Baleta ni sa yali, ni sa koya sara tiko na ka sa na vo, na ka sara na kauta tiko vata kei ira. Au marau vakalevu ni noqu itubutubu turaga, e dau vosa tu ga vakavaturava vei keitou. E kila lako ga keitou sa kila na vosa vakavaturava. Io, e kaukauwa tale ga na yasana mai vei tinaqu. Na warai na qai e kaukauwa tale, baleta niu dau lako tale ga na noqu vakalevu na noqu koro ni vasu. Koya ena veivuke sara vakalevu ena, keu wasea mada ga na noqu tuberi cake mai, ena veivuke sara vakalevu i Viti mada ga, kevaka ra lako tale tu ga vakalevu na gone na koro. Baleta na veivosaki, na lai sema veiwekani, era na lai kilai ira na wekadra. Ka era na lai kila tale ga na kena nodra itutu, ena mera dau lako tale ga na gone. Vei keda sara mada ga na tubu taura ni ka qo, mera dau vosa tale ga da lutu vakamatavuvale kevaka ni tiko vakavalagi. E dua tale na gaunisala sa ra dra vuli kina na vosa vakaviti, mera vakamacalataka sara mada ga na iVola Tabu. Au dau vakabauta kevaka era vulici tiko na gone vavalagi, ke caka tiko na lotu ena veiyakavi, na veimataka, na veisiga levu, me caka vakaviti, ra soli tiko vei ira na gone mera wilika na iVola Tabu vakaviti, mera taka na vosa vakaviti. Ciqoma vakadeitaki ira ena vosa ena gauna qo, mera na wilika na iVola Tabu vakaviti, caka tiko na lotu ena, me caka vakaviti. Vakabibi na lotu i vale. Baleta kevaka sa na kaukauwa mai kea, o na vosa vakaviti ena sega ni yali vakadua vei ira. Vakabibi ke sega, na vosa mada ga na nodra vanua, e? Kena ikarua ka bibi tale ga meda tukuna tiko vei ira na nodra itutu vakavanua, na nodra koro. Me vakavulici vei ira na nodra kau, na kedra kakana, na kedra ika, na nodra manumanu. So na ka vaya, e? Dau caka tu mada ga na dela ni teveli ni gauna ni kana. Cava na nomu ika? Cava na kemudou icavuti? Ko ira na ka lalai vaya. Vakabauta kevaka sa ra na vakadeitaki toka mai ena vei ira na itubutubu kei na dau ni veisusu. Ena dua na gaunisala era na maroroya kina na vosa vakaviti. Baleta i vavalagi ni ra qai vodo ga, ra biubiu ga mai vale, ra vodo va na basi. Sa taka sa na kena vavalagi. Lako tu na vavalagi ena loma ni walu na aua ya. Oti ya ra qai lesu mai vale, so na gauna sa sega ni kila. Sa na lako tu ga na veivosaki vavalagi vale, baleta ni rawarawa. Ia kevaka qai caka na lotu me dau caka tiko na veisiga me caka na vosa vakaviti. O, qori e dua na gaunisala dau rawa ni maroroya kina na vosa vakaviti, era dra kila tale ga na wili vola vakaviti. O ira na noda veigone. Vami, sega wale ga ni vavalagi. E Viti tale ga, baleta na leqa qo sa tiko tale ga e Viti. E kena ikarua, e sega ni veivuke o ira na so na sitesini vakaviti tiko, vakavo ga rawa ni kaya, au rawa ni kaya na Domo i Viti ga, na Radio Fiji One, e totoka sara ga vei au na nodratou vakarau ni vosa vakaviti. Na kena veivuke ni sitesini, era sa sega sara ga ni veivuke na kena saga me maroroi na vosa vakaviti. Sa vaka me curucuruwai tu ni vakarau ni tovo kei na vakarau ni veivosaki. Koya beka sara ga na ka au kerea niu kaya na gauna. O, totoka. Muduo, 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 keimami vakavinavinaka vakalevu na veiwekani era sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Levu ra sema sara tiko mai Australia, mai Amerika, dou bula vinaka mai Dubai, dou bula vinaka na sema tiko mai Igiladi. Totoka na nona porokaramu o Rupeni, na iKatalau. Au kila ni vuqa na gauna o dau iro yani, o dau lai vakarorogo tu, so na gauna rogo tu mada na veidredrevaki, da dredre tu mada, vakauasivi ni dau vakamacala tiko na turaga ni gau oqo, turaga naita. Da koto tu ena rarawa, qai vakamacala tu mai turaga naita, e seau vakadua nomu rarawa. Au vakavinavinaka sara vakalevu. Rupeni, ena nomu gole mai na yakavi vinaka nikua mo mai talanoa tu vei keimami, keimami vakavinavinaka sara vakalevu. Vakanuinui vinaka tale ga ena nomu porokaramu ena macawa oqo, ena caka tiko na veisivisivi serekali. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka o ni vinakata mo ni vakaitavi ena porokaramu oqo, ni qai sema ga yani ena nona ivolamata, na porokaramu na iKatalau. Totoka vakaoti na kena vakayacori tiko levu na porokaramu ena veiyasai vuravura, vaka tale ga kina mai Viti, ena bibi ni noda maroroya na noda vosa. Sa keimami vakamoce tiko yani vei kemuni Ruveni, dua tale na gauna kevaka e donu, vei kemuni au na sureti kemuni tale mai, dua tale na siga Moniti me daru mai talanoa tale mai. Vinaka vakalevu. Sa loloma yani vei kemuni kece sara na wekaqu ni sema tiko mai na noda gauna ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka. Vinaka vakalevu sara Rupeni, loloma sara vakalevu vei iratou i vale. Vinaka sara vakalevu. Vinaka, moce mada. Moce mada, moce mada. Isa. Totoka, totoka vakaoti na veitalanoa keirau mai cakava tiko na turaga marama veiwekani oqo, keirau sema lesu tale na 19 95, 97 beka, 97, ena neirau a cakacaka vata ena Fiji TV, nona program tiko Rupeni, e? Na Get Set program, ena nona program na gone. Au sa qai curu yani o yau me keirau lai cakacaka vata kei Ratu Inoke Bainimarama ena program ni talanoa, ena program ni vosa vakaviti. Au marautaka tale ga ni au a lai kacikaci vata tale ga kei turaga naita Seru Waqanikalou, kei na turaga ni Vanuavatu, o Aminiasi Gaunavou, sa qai keitou neitou senikautu na turaga tako, o Vuniwai Volo Qereti. Au marautaka sara vakalevu ni se gole tiko ga qo, sema tiko ga qo na veiwekani vei Volo Qereti, na veiyadua na vula dau gole tiko mai o koya na noqu program ni Talanoa with Doctor T, ena kena dau mai wasei tiko na vosa vakaviti ena noda program. Ia niu cavuta tiko na yaca i Volo Qereti ena Siga Tabu qo, ena 7 na kaloko, mo ni vakarorogo mai, ena mai wasea tiko o koya vei keda na itukutuku eso me baleta na vosa vakaNamosi. Na laqua ni vanua vakaturaga o Namosi, kevaka o nu kila, o nu na kwate mo nu bau mai, mo mai roga, e valu na laqua vakaNamosi, te na veiwekani tale eso e sema tiko ia na laqua vakaNamosi, nu bau mai. Nu bau mai na galo ni Siga Tabu, ena 7 na kaloko, ena mai laqua tiko ia o Vuniwai Volo Qereti. Au nuitaka ni o ni na sema mai, vakavinavinaka sara vakalevu ena veitalanoa nikua, moce mada Ruveni, vakanuinui vinaka na program ni Katalau, moce mada. Vinaka vakalevu, naka. Naka, naka. Isa, ni moce, ni moce na vakarorogo tiko mai, ena loma ni dua na aua oqo, ni qai sema mai kina ena veitalanoa tiko kei Thelma Morel Vuki, dua na gone yalewa ni Namosi na sema tiko mai Australia, au nuitaka ni o ni na sema tale mai kina, toka na ti, buli na babakau, se buli na tovoi, ena qai gole tale mai o Thelma, ena 8 na kaloko ena gauna mai Viti. Vinaka vakalevu na sema mai nikua, nuitaka ni o ni taleitaka na neirau veitalanoa kei Rupeni Matakibau, au sa vakamoce tiko yani vakalekaleka, ni moce mada.